Lai. Imam. Oh, tapi Dila jo Tongkong, kan jo Tongkong. Oh, kenapa dia tak mengajo? Terus aku orang tu, terus aku orang tu, tua Timijo. Terus aku orang tu, tua Daki. Lai. Oh, tu mudah. Artinya, sungguah-sungguah dulu tiga itu yang meninggal, yang Manuruik pasan biaso, kato di bana, rinduan itu, kato yang jangan terbilang. Adi di bawah pun yang lembu itu sungguah pun lembu, terbit kato, tawa, senang, dapat kato, sepakai, dapat silang, macam kato, kato, yang senang. Mako jambu lah, terbit kato, tawa. Jadi, buah pun yang lembu itu yang pertama, ado tanah jati, yang kedua, lembu, kato, bana. Ambo nak manampuah jalan naluri manjadi kakurangan wakatu yang dijalani. Lah, udah satu. Yang pertama, paling kedua, Iya. Sambah lalu salam kembali dengan atur sebuah nama serta. Baru korang tu mungkin tidak menentu kita pulang dan tidak demi urusan. Jiko tantang tambah yang kamu kita dan di balik masa kita. Jiko tantang tambah menambah, tambah mentua kita sendiri, bela dan memberikan. Baru kini, kadang kata orang tu sudah semua tanah itu. Yo, ado banyak. Iyo, iyo, iyo. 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 Sampai. Iyo. Iyo, kanai duo. Ko, bukan. Iyo, iyo, baru. Ah, ko ini iyo. Ah, iyo panjang. Iyo. Latihan. Iyo. Ajo pusako Angku Datuak Timijo. Lai. Isuah pun ajo minggu, ikatan bana rundiang pun ajo rundiang kajo. Insyaallah, ajo dong. Nan jadi rundiang tu kini, karano datang rundiang, terus pangka ka bakeh, Angku Mamak. Baru pun kini tu nan jadi rundiangan, pertamo, nampuah jalan lurus sampai ka Tuan Bana. Yo. Karano nan kaduo kini tu tantang taktik sambah. Baru pun pakai nak satu tangan bangkit kini basusun doh. Dalam satu tangan. Dah sampai. Yo. Baru pun mak kini tu kato baru jawab rundiang. Kalau kayo kajo, ya. Sampai, Jorong? Iyolah. Dek karano tibo rundiang Jorong ka bakeh ambo, tapi sungguah kalau ka ambo sipaik ka bakeh kami tu salah siko. Iyolah. Kok kato di bana rundiang nan itu nan bana rundiang Jorong ka ambo. Bana. Baa ko di ambo ka Jorong, dek karano ambo lai ibu di situ, dek salah siko. Babawo dulu kato tak nanti Jorong sakiro, Jorong lai ka baluangan tu. Jawab capek jo soalan baluangan. Baluangan Jorong, tantian dulu. Iya. Ko dulu. Kau beri kamera aja, bar gitu. Iya. Salah aja kata. Iyo, ini besok ni. Iyo. Boleh dong, Wak. Bukan video atau apa. Batak-kotak. Jorong, kembali rundiangan. Talabek saketek jorong nan mananti dek karano ambo bakato baliau dalam diri. Jorong nan mananti ambo lah piyoan. Sapanjang piyoan ambo dapek kato sapakaik tantang kato ka manjawab rundiang pado nan tabilang kabake ambo. Alah dirundiang tadi dek karano tibo rundiang silang nan pangka kabake ambo nyo amak.